Borlangpher Police Station angkang enut Karbi Abirta ningkan thongkep anbak abang thi aphan patumi matijong ni phaipo ajo porphai troksira achitim apor malom utpal majumdar pu abang pu arleng hemepi ahem lut thorpen cholangrem bor iden Abirta nang kipale atengke labang so alam ki phowek abang phi Karbi sarpi mar achorta jiklo ejonra achitim anbak si dolang jomrong me kachewoi achor chewoi jui pen aphi asomar bangi thom atum pensi dora bomlo laben akipisi abangi chiklo joni ra achitim anbaksi dolang kusi Abirta nang pali laso ajok utpal majumdar pu aparok abang alichu endunsi atowe abangi ahem damsi meklang no asai chuklem dam anchot takani chithan den na pura kithar ke hapta pado pon pusi Abirta ridullo lasi lasona odadu kawe aparok aso aphan sodak pen insai vek nenji pusi KSA Borlangpher aro lapen rong arada dun sodak pen hangpon non amat labang so Abirta pacetak pon bom ahut anki adai kedowek abang pu utpal majumdar aphan Borlangpher Police Station asaikhi atum innang ponsi aro nating pen kang saikhi aphan Borlangpher Police Station along an ponsi case number 09-2020 US 448376 IPC papon ponlo lapen ke phowek a osopi aphanta DMCH along si sekelang ponji aphan palidam lokusi Borlangpher Police Station usi Chandrakanta Buyan ahin pen milidum pherangke aphan thanang pachini dun Dipu pen Deboram Kathar 365 News India Patumi ladak sarthe chingthorong retuwe baji troksira chitim apon malom ladak bang khai mate kengsang so tun lapan nak cheplang katang nak lale ili Karbi hemepi laun e mate korjang laun e mate aloso somarphan laun e lason nak chelang rem litum chelang e lasi litum towe mata adim dam si aparok phan ritali lopon tam aparok phan ladat lasi puthot alang litum thana long itum report pisi aparok phan long lo lasi lason aparok tum phan mate son kengsang so litum hana ke berop nak kelang rem bang litum Borlangpher KS herban mate KS in betum chedon dekhe lasi labang so akang sai bang ke litum ning thelo Karbi Women Society mate itum KS in men ka do we pen ke thegeding doban la poson asai soklem bom nang podan te itum Karbi hanang pavir mate nang kelang rem ang theksi thegong lasi ka do we rat mate ka do we ke thegeding doban ta labang so alam ing sai vek bo mate la so adai ke do phan kok that pi vek bo pasi Karbi KS mate lochang lia song litum KS in ben ansu se jakong horang mate ansu se itum labang so aparok mate kengsang tu phan kang sai ke long ve ya phan si itum Borlangpher KS herban sai ben tum chuniri padi krim lo nili patwe apor baji trok sira chitim ahut nili hem enut kengsang wang tas nili ham du borjusti nili han lason nang kilang rem an non herlang nili chota kacheboy chiklo joni ta pleng an parge nili hem lason ke wang pen nili han e lason nang ko nai ke nili chichagan e las nang litum ke sia hin pen sinili han nang pajok don vek nang pula so kisung bang